Mí bhean over Shacate, rachtal RTE Comórtas go chóir scoile. Chuir cór choláiste fóra isteach ar a Comórtas. Crealú an Comórtas bu RTE. Bhí na scoláirí an-nervíiseach a thug siad tuspántas den scóó. An ládar géan chuir agraí an Comórtas gluach ar phríomhaide choláiste fóraic. Dúirtí gur cháile an cór don chríomh a bheith ar siúl a gaiir ghaire. Bhí áthas an dain ar an bríomhaide an scéal seo a chluisteáil. Chuir sé an deá scéal aniuil go na scoláirí. Seachtain roimh an Comórtas, tháinig cruús gonanaíochta ó RTE le taifeada a dhéanamh ar imeachtaí scoile. Bhí na scoláirí an-nervíiseach ach bhí siad a tnú go mór le na bheiceáil féin ar an telefís. Ar dús, rinneú taifeada ar an glufa sacr a bhí ar siúl ar fósc na scoile. Ina dhéis sin, chuisiad chuig díospóireacht scoile. An oíche sin drastal siad ar léirú den cheoldráma scoile. Bhí an chlár faoin scoil ar siúl an aoine sin. Déach máiseach gach duine sa scoil ar a glár measam. Déanta siad ar fad gur thug an chlár contas má ar an méide bhí ag tarlú sa scoil. An saharm sin thug an cór ai ar chaithir ghaire. Bhí an Comórtas ar siúl a hala na mílíise. Bhí trúr moltúirí site láimh leis an stáitse. Tháinig cre cos agus láimh ar scoláirí choláiste fóraic. Daire an hala chuig ciún le rilic agus in sin thosa siad a cána. Thug an cór tuspántas den scóhathó. Líg siad os na fuiisih nar bhí sé thart. Ag deireadh na híche, dógur na moltúirí go raibh an bua ag choláiste fóraic. Bhí áthas an dain orthu.